Goedemorgen, goedenavond, goedemiddag, ala sma. Tide na a programa Konfo na wi sani, mensen. Èn mi na Gino Vient, na obiaman Gino Vient. Mi e bari odi, mi e taki odi gi unu alamala ini a nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu loktu, mi pikin fu saba, mi pikin fu liba. E bari odi gi iniwan bigi sama san lontu, lespeki nanga grani, mensen. Tide mi o taki abra wisi, mensen. Dati na wan bigi topic. Anga tori dati mi o tyari kon tide gi unu na fesi, mensen. Mi wani bari odi gi unu alamala, èn gi un grani, gi den konfo fu grani, èn lespeki den. Na leki fa mi e lespeki misrefi, a so mi e lespeki unu alamala. A no trobi fa bigi o tyin, omeni makti un abi. So konfo wan na un tapu, mi e lespeki unu alamala, omdati wi na pikin fu Anana Tata, èn wi e lespeki, èn wi e gi grani, èn wi no e afrontu Anana. So te sonten a de so taki sani e pasa, son sma e prakseri dati a no Anana Tata, ma wi a no Anana Tata, wi a pikin fu en. Tide mi wani kondoleri ala sma san tyari den lobiwan ini den afgelopen dagen go na sabana. Mi e kondoleri unu èn mi e taki veel sterkte tu. Den wan san de na at'oso, de na oso e siki, mi e wensi un alamala veel beterschap èn un kon es'esi baka na mindri un lobiwan, mensen. Èn den wan san tapu bigi yari tide anga den afgelopen dagen, mi e fristeri un alamala, lespeki nanga srabi nanga sakafasi. Mi sabi un prodo, un nyan, un dringi. Brada Orlando, tide na bigi dei tide, mensen. Mi e fristeri en gi un alamala, e fristeri en fu dyaso uit na Radio Buya Konfo, tapu YouTube, Facebook, anga tapu Radio Buya Konfo, mensen. Mensen, mi wani taigi un wan sani tide. A belangrijk sani, dati mi e taigi un altijd, a sem sani mi e taigi unu taki unu na konfo sama. A no trobi suma na yu, sortu ras pe yu kmopo, un alamala na konfo sama. Un alamala e geloof, e bribi, kon taki e bribi ini konfo. Un musu bribi ini konfo bika konfo na ala sani tapu a grontapu, a no wi libisama. Daarom mi o taigi un, mensen, a no trobi sortu maka yu kisi, so san miti na tapu pasi, winsi san, winsi dede ben kon teki. No geven op nooit tapu den konfo. Altijd tan bribi tapu den konfo fu yu. Efu yu no wani sabi dan na konfo, yu taki a geest, ma yu mus abi bribi tapu yusrefi. Bika dati na a houvast èn dati na a heri sani fu a libi fu yu tapu a grontapu disi. Daarom, mensen, a no trobi san tra sma e taigi unu san suma na yu, ma yu mus sabi ini yusrefi èn uit tu na dorosei tu, a no soso ini sei, ma dorosei srefi fu yusrefi, yu mus man uit taki yu na konfo sama. A no de wan syen, a no de wan fasi, noti noti, mensen. Omdat san ede mi e taki a sani disi, te yu e de kibrikibri nanga konfo, toch, mensen, dan yu abi sonten wan bei taki san no go bun nanga te yu mus du konfo tori. Èn ook, mi no taki o no go bun, maar, pardon, o teki tyin so langa fosi yu doro pe yu mus doro ini a konfo libi. Want mi o taigi wan sani, a konfo libi na wan sani. A houvast, a lobi, a tranga, a dati, mensen, noti moro, yu mus houvast, yu no mus trowe, mensen. Brada nanga sisa, un alamala tapu Facebook, anga tapu Radio Buya Konfo, anga tapu YouTube, mi e bari un odi, lespeki grani, lespeki na mama. Oh, ya, mensen, Mosela, Bose, Melan, Mosele, Nelly, Arno Perote, Mildred, un alamala dape san mi no man doro dape, want lo nen, ala mensen, no neem mi kwalijk, maar mi e bari un alamala odi, anga den sma tapu Radio Buya Konfo, anga den sma tapu Facebook, mensen. Mensen, leki fa mi taki, wi o taki abra Luciano, Fantasy Boy, anga Nesta, un alamala odi, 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 odi. Anga den wan san mi no si, mi e bari un alamala wan bigi odi, mensen. Pardon. Pardon. Mensen, tide wi o taki abra wisi. Now, wi o denki, aksi unsrefi, san na wan wisi? Yu abi ala sortu wisi, mensen. Ala sortu wisi yu abi. Yu abi bere wisi, yu abi gron wisi, yu abi busi wisi, yu abi libisama wisi, yu abi konfo wisi, ala sortu wisi yu abi. Ma a moro bigi wan san de gevaarlijk belangrijk, san un mus sabi, na yusrefi wisi. Te mi e taki yusrefi wisi, dat betekent yu wisi yusrefi. Yu wisi yusrefi e kon tapu a heri sani disi taki, sonten, sonten yu no sabi san dati yu wisi yusrefi. Èn fa a wisi fu yu leki libisma de, dan mi o leg uit fa dati de, wan lo fasi, wan lo fasi. Luku, san mi o gi unu tide, a wan tori san mus de wan sani taki fu meki yu skreki even, ma no mus skreki. Wan luku wisi fu yusrefi, yu wisi yusrefi, hè? Yu kan taki wan sani nanga yu mofo, dan yu kan wisi yusrefi. So, mi e prakseri fa. Mensen sabi a sani disi, mi e taki mofo e lusu, mofo e tai. A sani dati na wan tru sani, na wan tru sani. Ma te yu taki wan sani nanga yu mofo, yu kan tai yusrefi, èn yu kan wisi yusrefi. Dan mi o gi wan voorbeeld. Èn dati na wan sani san mi o taki, na wan sani san wi libisama no e denki. Oké. Èn kande wi e kari en wisi, kande wi e kari en wisi, ma kande a no wisi. Luku, mi o gi wan voorbeeld. Kon un taki, yu e kisi wan konfo e bari yu koko. Ma san mus pasa nanga konfo, toch? Dan yu go now, yu si wan man of yu si wan uma, obiaman. Dan ini yusrefi of yu e taki bigi taki kande nanga yu mofo taki, ya, a man no doro, a man no man sreka mi, a uma no man sreka mi. Dan yu o aksi yusrefi taki san mi e taki dape. Omdat yu a libisama sa lobi taki a sani disi. Ya, a man no doro of a uma no doro. Mensen, dape na wan vorm fu wisi fa yu e wisi yusrefi. Yu e poti sani tapu yusrefi. Yu e meki, kon wi poti, yu e meki fofo fu yusrefi. Want a no kan de taki yu no doro, yu no waka doro na a man, of kari doro na a man. Ma san yu wani san a man mus si, a man no si. Dan yu o go bigin blabla nanga yu mofo taki ya, a man no doro, of a uma no doro, of mi, den konfo fu mi moro tranga. Den konfo moro bigi, den moi san den sma e taki, mi konfo moro bigi. Mensen, dati a wan mofo taki basa, yu e wisi yusrefi direct dape. Want san ede, yu abi wan denki fu yusrefi, san no de srefisrefi bun. San yusrefi, kande yu no sabi srefi san yu e taki nanga yu mofo. Ma na vorm dati e kon tapu wan, wi e taki wisi, ma na wan, wi e kari en, mi e kari en fyofyo. Mi e kari en fyofyo. Bikasi dati a no wan wisi, ma libisma e taki a wan wisi, ma a wan fyofyo yu e meki dape gi yusrefi. Èn te yu du dati, toch mensen, leki libisama, yu poti sani tapu yusrefi, yu poti hebi tapu yusrefi, want bika na wan hebi yu o poti tapu yusrefi san yu no kan du en, a no mag, a no kan san. Èn te yu du dati, mensen, a vorm dati fu wisi, fyofyo, na wan moro bigi tranga sani fu puru tapu wan libisama. San ede mi e taki dati, efu yu waka go na wan obiasama, dan a sama no man abi ai fu si taki san yusrefi du nanga yusrefi, èn yusrefi no sabi san yu du nanga yusrefi, want kande yu poti a sani disi tapu yusrefi omeni yari kaba. Dan san e psa nanga yu, san no miti nanga yu, dan yu o prakseri taki na tra libisama du nanga yu. Ma no tra libisma du nanga yu, du nanga yusrefi, bika san yu taki nanga yu mofo, mofo tai yu, yu tai yu eigi mofo, dan a sani dati abi wan bigi werking na yu tapu, want san e psa, te yu wani waka go suku yepi, dan kande na obiasama srefi e si taki no, a man disi e kon na mi, a de nanga fromu. Want yu sabi, te yu waka doro na wan obiasama, a obiasama kan sabi direct taki yu e kon nanga fromu na en tapu. A kan sabi precies taki yu du wan sani fu yusrefi, a no libisama du nanga yu. Daarom mi e taigi un mensen, daarom un de fala voorzichtig san wi e taki nanga un mofo. Sonten, sonten libisama e prakseri dati den bigi moro a nana tata. Dati den na nana tata èn nana tata na pikin. Ma den omgekeerd, yu na pikin. Ma son sma den abi na bigi denki fu densrefi. Èn te yu e waka nanga denki taki Sama no man sreka yu bika den konfo san yu abi tyari moro makti. Mensen, mi o taigi wan sani tide, toch? A no trobi omeni makti yu konfo abi. A no trobi fa yu de. Yu musu abi wan fasi san a Nana Tata poti taki fa yu mu waka. Dan yu o waka a pasi dati. Ma no denki bigi fu yusrefi, noiti. Noiti prakseri a sani dati. Na wan verkeerd sani san yu o poti a ini ede, dan yu o meki sani san no meki. Verstaan? Mensen, dati na a bigi wisi, fyofyo yu e meki samen na tapu yusrefi. Na a wisi disi. Na dati na a eerste wisi san yu kan meki, san yu kan tai yusrefi, san yu kan kiri yusrefi tu, mensen. Bika a sani disi kan kiri yusrefi, bika te yu waka go na tra sma go luku, dan den sma kan taigi taki, no, na disi, disi, disi de nanga yu, disi, disi seni kon gi. Dan san yu psa, te yu go, dan a man go du, dan a man du, dan a man poti sani gi, bei. Dan san yu psa, yu kan dede. Yu kan dede, mensen. A tra wisi san mi o taki abra tu, na, pardon, libisama wisi. Libisama wisi kan de, kan kon ini wan lo vorm. Wan lo fasi a kan kon. Ala sortu fasi a kan de. Sanede libisama? Omdat sanede libisama, a no grontapu de so, mensen. No prakseri na grontapu de so. No. Ala sani san yu si a tapu a grontapu so abi na libisama. Ala wisi na libisama. A no konfo. A no bakru, a no yorka. Ma na libisama. A libisama e tyari a ogri. E meki ogri sani pasa. E kweki ogri. E meki ogri. A no konfo. Un arki a sani disi, a no konfo e meki a sani disi. E meki ogri. A libisama e meki ogri. Wan libisama kan seni wan bakru, kan go na wan sma san sabi fu go teki bakru. Dan a kan seni en gi wan tra libisama. A tori dati fu go teki, fu go tyari go, mi no sabi. Fu tru mi o taigi u. Mi a obiaman, ma mi no sabi, èn mi no wani sabi a sani dati. Ma den sma san e go teki, toch, nanga sma san e waka go teki a sani gi a libisama, toch. Den sma dati no sabi taki den wisi densrefi. Bika den go teki, a wan san e go teki, a wan san e teki, a wan san e go a presi pe a go teki, e gi a trawan. Den ala tu e wisi densrefi sondro dati den sabi. Yu e wisi yusrefi plus na wisi san yu wani go poti gi wan trawan. Dat betekent yu e wisi, a wisi de dri fasi. A sma san abi a sabi fu go teki en, a sma san, a man san gi a trawan, èn a sma san go kisi na wisi disi. Te wan libisama seni wan bakru gi wan sma, toch? Dati na wan fu den ferferi sani fu kon sabi taki a wan wisi. Omdat sanede mi e taki wan bakru, te wan sma seni en kon fu wisi yu, toch, a o waka nanga yorka fu en, ma meeste geval a yorka de na baka, a yorka no e sani, te a bakru no wani du, dan a yorka e fala en. Maar meeste geval te a bakru doro, toch, dan yu o prakseri, yu no denki dati a wan sama seni en kon gi yu. Omdat sanede, wan bakru, te a o kon, te a sma seni en kon, a sani san o bigin du, o bigin kon plei. Ma na a fasi san a sma seni a bakru kon du. Efu a sma seni a bakru fu kon furu na yu, of efu a sma seni a bakru fu kon malingri yu, of kon meki yu law, toch? Of kon meki yu, den pikin fu yu, ala sma dati kon bruya. San mi e taigi toch? Wisi de ini en furu furu sabi fani. A no wan sortu fasi wisi de, wisi de ala sortu sani. Te a bakru disi doro, toch, dan a bakru no du a wroko fu ensrefi ete san a mus du. No, a no du ete. O kon luku a presi, o waka waka ini a presi. Sonten sonten o yere sani e fadon brb. Sonten sonten o yere radio leti brb. Ma yu leki libisama, efu yu no gwenti den sani disi, of yu no sabi noti fu den sani disi, dan yu o si taki, ah, na zomaar. Dan sonten te a man si taki yu no e ne broko en ede anga sani. Dan a man o kon now. Kon hari a yesi, kon hari a futu. I sabi toch, a sani dati a man o bigin du anga yu. Dan a man o bigin naki, te mati opo e si wan loblob sani na yu skin. Yu o prakseri kande a sma wisi, kande a sma kon soigi brudu. Ma na a bakru disi. Ma na a man disi, toch, fu kon sabi efu na wan libisma seni kon gi. A man disi o kon drai yu, drai, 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 drai. Solanga yu leki obia sama no sabi go om anga en, o tranga fu feni fu sabi taki na wan san wan libisama seni kon gi, of na wan san den bere. Ma meeste geval, a man e du ala, a man o drai yu ede leki obia sama. Fu meki yu no sabi pe a kmopo. Èn taki te na obia sama kisi a na a pan disi, dan sonten o wani lei, ma na daarom yu mu sabi fa yu e waka miti a man disi, fa yu e handel a man disi, te yu sabi taki a wan sama seni en kon. Den man disi, yu no plan anga den man disi. Ma yu leki libisama, toch, san yu musu du, te yu si wan pikinnengre lon ini oso zomaar, èn yu sabi taki, ei, yu no abi pikinnengre of den pikin fu yu de a loktu, den si a lon so ini oso. Dan yu no plei nanga sani dati, yu mus opo direct go luku. Wan taa man di kon sabi taki yu sabi a de, èn a wroko san a mus kon du, dan a o bigin du en sensi. Èn taa man kon taki fu lon teki pikin fu yu of lon yu na oso, yu no sabi a man disi, yu no si en kande. Kande yu si en wan leisi, tu leisi, ma yu no si en. Ma dan san yu kan bigin si, den pikin fu yu kan bigin du sani san yu e luku, den luku bun tu. Ei, san yu psa? Èn yusrefi, ala sani fu yu e go dwars, no e go bun moro, ala sani e tapu. Te mi e taki tapu, wroko pe yu abi last, yu e bigin siki zomaar, yu ede hati zomaar, yu no man sribi te neti, ala sortu sani. Den pikin disi, den pikin fu yu de onrustig. Den no e sribi fruku moro, den go sribi lati, den no man sribi. Ala sortu sani, den sweti ini den sribi, ala sortu sani. Mensen, dan yu mus luku bun fu den kenmerken disi, omdat disi ede, te a man disi e bigin rigeri, dan a o bigin rigeri yu sensi èn du den sani, èn dan disi na den sortu kenmerken dati yu kan si taki wan sani no de ini oso, èn te yu si wan sani no de ini oso, mensen, dan yu mus opo yu sensi go luku san e psa ini oso. Èn te a man feni ensrefi na fasi fu hanka na en oso na fa, a kon gwenti na oso fu yu, e lonlon, bika yu no e du noti, dan a man o plei basa, e du ala sortu sani ini oso. Ala sortu sani. A kan meki yu siki, a kan meki ala sani, ala sani a e sabi. Dati a wan fu den wisi san a moro fu fee. Èn a moro fu wroko tu. Omdat san ede, a man disi yu no man kisi en na a fasi son leisi. Want te yu denki yu kisi en, dan yu no kisi en ete. Èn te a man disi de, a man disi altijd hogri. A vrijpostig, o gi bigi taki, o du ala sortu sani. Èn o sori taki en na san a kon du, a kon du. Èn yu no man taki nanga den man disi. Want na san a man de gi en, a tangi san den gi en fu du, na opdracht dati a man kon du, na san dati a wani du. Noti moro. Èn te so a man disi de son leisi te a kon, dan kande a wani suku meki makti nanga wan fu den pikin fu yu, dan yu mus de fala voorzichtig tapu a sani dati. Want a pikin dati, te a man bigin meki makti nanga a pikin disi, a kan meki a pikin disi kon law, a kan meki wan lo sani psa. Èn e meki makti gewoon, e meki makti dati a kan kisi moro kans fu broko a oso. Un ferstan? Na san dati. A tra wisi, toch, mensen. Sma kan wisi wan sma, gewoon so, omdati den sma feni taki ya, a sma so, a sma so, ala so fasi de. Ma wan tra wisi, a no, un kon taigi, a no so bakru sma kan wisi sma, nanga bakru nanga yorka sma kan wisi sma, no. Nanga dagwe. Nanga dagwe den kan wisi yu tu. Yu aksi yusrefi fa. Sama kan seni moro furu. A bigi wisi san de, san sama kan du tu. wan tra wisi kon, mi no taki bigi, wan tra wisi de tu. San sma, na den moeilijk wan, te a sama beri na wisi na tapu yu prasi. Of fesi yu mofodoro. Èn te den sma du den sani dati, beri a sani, sonten yu leki libisma, yu e frede, i si den wan fasi dati i no wani kon ini oso, i no man kon a dorosei. Want a sani beri yu mofodoro. Èn te a beri yu mofodoro, den wroko disi, leki obiaman, obiasma, moeilijk. Omdat zij de, yu musu go feni pe na sani de pe a beri. Yu go puru en. A no kan tan na ape. Yu ferstan? Te a beri, dan te yu o go suku en leki obiasma, a kan waka. Te mi e taki waka, efu yu taki a man beri dyaso, dan yu go luku diki dape, dan yu si, dan a man bigin waka, want a man no wani meki yu puru en. Dan a man o bigin waka ondro a doti. Ma leki obiaman, yu mus sabi fa yu e go teki en. A wisi disi, toch? Dan wan wisi, a sma san kon poti a sani ape, a sma disi abi gevaarlijk mama dri ai. Omdat san ede mi e taki dati, kon taki i wiki neti, a wiki san i si a, ma mi seefi a te den man e du den sani san neti yuru. Of den man e luru wan dei san yu no de a oso wan dei. Kon observeer. Luku te sma e du sani anga tra sma, a no gewoon. Den man e luru wan ten. Na leki wan furuman, te a o kon broko ini oso, a no kon broko oso ini oso, o waka kon, dan o bigin gro. No. A man o bigin observeer yu oso, observeer yu oso. Fa yu e go a oso, lati e kon a oso, fa den sma de na oso, san yu du. A so den takru ati sma disi e du tu, fu luku on ten den kan kon beri na sani disi tapu yu dyari, of fesi yu mofodoro. Ma a sani disi, a ná sma, son leisi a obiaman nanga sma san wani du a ogri e kon. Ma son leisi na obiaman na en e kon du a wroko, e kon beri en gi. Di na a ten dape, ensrefi e kon. Ma yu anga en mus de ape, omdat san ede, te a man o du a tori, dan na yu mus poti na tori ondro doti. A man o meki a olo, ma a man o gi yu a batra of san o gi yu. Te a gi yu, o taigi yu na basi fu en. Èn daarom mi o taigi unu wan sani. Te wan sma taigi yu wan sani, a taki yu na basi, dan yu kan sabi precies na wan sani san a man, yu na eigenaar, yu tron eigenaar fu wan sani. Oké, yu tron eigenaar fu wan sani, wan yorka, wan bakru. Dan mensen, dan te den man du a tori dati toch. Yu leki libisama san e tan dape, san no sabi noti. Yu o si wan leki a eerste tu sani, yu o si wan lo sani e tapu yu prasi, wan lo, you know, efu yu a kon, efu yu a bun konfo san e sori sani, bika no ala konfo e sori libisma sani. Den wan san e sori yu sani, dan yu o si srefi taki den bo sori taki ei. Of a sani srefi o sori ensrefi kande ini yu sribi. O sori taki ei, wan pikin nengre de, wan yu o si wan pikin meisje, yu o si wan langa man, of yu o si so. Toch mensen, na so. Leki wan taki, sama e kan wisi yu nanga dagwe. Nanga fowru. Den sani dati, moro furu den sani dati, na beri den man e beri den sani disi. Beri den man e beri en tapu wan yari fu yu, famiri of san. Sonten sama kan wisi yu, yu wan, ma sama kan wisi wan heri bere, dan yu aksi fa. Den wisi dati na wan fu den wisi taki a heri famiri fanafu kinderen, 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 kleinkinderen, a wisi e naki. A wisi dati na a tapu. Te mi e taki na a tapu, a no kaba. Efu yu kon yu dede, ya, a wisi de nanga yu. Na suma a wisi e waka doro, e waka, e waka, waka, e piki piki sma ini a famiri, dan e naki den. Te mi e taki naki den, a e du san a mus du, want sma na opdracht san den e du a te yu taki san a obia, san a wisi mus du, a wisi o du. Un ferstan? Maar iniwan wisi abi en swaki. Iniwan wisi abi en swaki. Sanede mi e taki dati? Omdati nana na tata poti den sani disi tapu grontapu, gi sama koni fu den sani disi. Ma no zomaar a gi den. A gi den fu wan fasi taki luku suma na libisama disi. Ma no taki a taki go du so, go du so, no. Ma na libisma teki na a frantwortu disi na en tapu fu du so. Daarom altijd wan swaki de ini na wisi. Ma na a fasi, èn a sama, a obiasama, mus sabi fa a e benader a sani disi. Wan luku san mi o taki dyaso, un ferstan bun. Sama kan meki wan wisi. A no wan bakru yorka wari fa mi taki a fesi, of dagwe sneki den man kan teki wisi wan sma. Den man kan meki wan, leki fa den man e meki sweri. A so den man kan meki wan wisi, teki sani poti a wan, poti a batra, of poti wan sani. Da san dape, san taki dape, san kon poti san dape. A wan wisi. Sonten, sonten yu e si sma e anga batra na den bon, na so san sani. Son leisi na papakas. Ma son leisi a no papakas, mensen. No go trobi den sani dati, no go fasi den sani dati. Na mama sani dape. Un ferstan? Luku, a sani san mi e taki dyaso, un no musu go sidon tapu den sani disi. Sanede mi e taki dati, omdati wisi na wan sani san yu no mus sabi. Omdati sanede mi e taki yu no mus sabi, efu sama du anga yu, toch, dan yu abi fu opo. Ma fu sabi fa wisi e wisi, yu no mus sabi den sani dati. Want te yu wani sabi den sani dati, dan yu a ogri sama, yu a takru-ati sama. Daarom mi no e du den sani dati, mi no sabi den sani dati leki obiaman. Dan mi o go uit op tapu a yorka wisi. Luku bakru, a busi sama e go teki. Yorka na sabana. Unu sabi san na sabana, sabana na berpe. Fu go teki wan yorka na sabana, na wan bigi, bigi, bigi frantwortu pe dede kan pasa. A obiaman kan dede, a sma san e go wani a sani kan dede tu a sabana. Ma libisama no e frede den sani dati. Bika libisama ati takru. Want mi mu taigi unu, mi o frede fu den sani dati. A no taki mi e frede dede, maar yorka na wan konfo san no e plei, san abi furu makti. Makti boven makti. Ma wan swaki de. Den alamala swaki. Verstaan? Te sama go teki yorka, moro furu na wan sani yu e puru fu a berpe, tyaka a dorosei. Mopo uit a berpe tyaka a dorosei. Yu e teki wan yorka tyaka a doro. Ma a fasi fa yu e du en, na wan sani fu yu srefi, of wan sani fu na yorka srefi. Son sma e du bun ogri, e du tu sani. Mi no taki fa. Ma den teki wan sani mopo uit a berpe kon a doro. Oké. Te sama wisi wan sama anga wan yorka, un mus sabi altijd taki den verschijnsel dati de helemaal anders fu den tra wisi. Sanede mi e taki dati? Omdati a man disi abi wan bepaalde fasi, a abi na a kowru fu en, a e tyari bun kowru, èn a e tyari tingi. Yu aksi yusrefi sanede. Un sabi te libisama dede, den e pori. Èn te libisama dede, den e tyari kowru. Te a man disi e tyari kowru kon, te yu de a strati, mi o taigi yu, te yu de a strati, wi e firi kowru na un baka, plus te wi kon wi e kowru. Dan un kan sabi wan yorka de a lontu. Wan yorka de a lontu. En meestal, efu konfo de a koko moi na fa, dan yu skin o reisi go a loktu, yu wiri o snapu. Want konfo e sori taki no, a de, den de. Un ferstan? Of sonten, sonten, fu wan leba de a lontu, Dan wi o bigin bari. O bigin bari. Yu ferstan? In elk geval. Te wan sma poti wan yorka gi yu, a sma kan poti en wan lo fasi. A kan kon beri en, leki fa a kan beri bakru, a kan kon beri en. Den man kan trowe sani ini oso, of sani ini dyari. Meeste geval den man e poti ini dyari, trowe ini dyari te yu no de. Den man kon es'esi trowe en, bububu, dan den man lon gwe. A fasi fa yu kan sabi taki yorka de na yu oso, a e waka nanga yu. Dan mi o taigi unu a bigi sani san yu o firi, na mama hebi. Yu skin o hebi, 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 sonten yu no man opo tapu yu bedi. Want a man dati e tyari furu furu kon poti, a man dati abi furu makti san kan hori yu don tapu yu bedi, taki yu no man opo. Yu e kowru so, kowru so, dan a sani faya so, ma yu e kowru. Yu si kowru falek. Ala presi yu e si taki na winter doro. Den sma na Sranan, a waran dape. Te yu e firi a kowru fu a man disi na bun hebi kowru. Èn dati tan de te yu waka ini oso, yu smeri a oso efu yu e tingi. Taki san na smeri. Abi wan smeri de ini a oso. A no falek hebi tingi smeri. Ma wan smeri san yu leki yu sabi oso, yu taki ei. Fa a oso mi e smeri so? Yu opo ala doro, ala sani, fensre opo, ma toch a smeri de. A man disi, te a man kon fu du en wroko, a o naki direct. A no plei nanga en. Te a yorka kon, a yorka no plei nanga en. Tenzij yu a mama konfo na yu tapu. A no mama, ini wan libisma konfo. Dan den o tapu. Dan sonten yu firi a kon, sonten sa kon wreki gwe, omdat sanede den bigisma fu yu e feti. Èn yu o firi den feti bika sonten so yu e opo, yu e sweti. Sonten so tide heri anu, heri ede hati, ala sani e hati ini skin. Sonten. Zomaar, yu no man opo wan mamanten. Yu no man opo zomaar. Gewoon so zomaar yu e bigin lusu gewicht. Yu e kon mangri. Sma o prakseri yu abi a takru siki. Yu abi kankri, yu abi aids, ala sani. Nee, a wan sama wisi yu. A wan sama wisi yu. A man o bigin soigi. Want a man disi e soigi. A man o soigi skin. A o soigi skin gevaarlijk. Te a man bigin soigi skin, yusrefi yu o go na datra. Datra no man si noti noti san e psa nanga en. Sonten datra si wan sani, ma sonten so a datra go luku baka, a taki a no de ape, a no de neks neks. Dati na a maniri san wan yorka e tyari kon, den sani san yorka e tyari, a kan tyari moro. Furu furu. A kan tyari kon gi. A kan tyari kon gi taki, kon so, ala sani ini oso e broko. Efu yu abi wagi, wagi e broko zomaar. A e tapu ala sani. Yu e bigin lasi wiri tapu yu ede. Dape a e bigin soigi. Dan gewoon plotseling te yu dede. Want a man disi na so kiri a man disi e tyari kon. A man no e tyari tra sani kon. Den man disi, te den man disi, te den sma e seni den sani disi na fu kiri yu. Na fu kiri. A no fu kon meki yu malingri of san so, no. Kon kiri yu. Want a soso a sani dati a man disi sabi fu du. Na bakru, a wan heri tra soso sani. Ma den man disi te yu si sama go teki baka yorka sabana, a fu kiri yu. Noti noti. Bika den no wani yu moro, den no wani yu tapu a grontapu moro, bika den denki dati den na tata, ma a no tata. Nono, srefisrefi. Srefisrefi. Daarom, den sama san e go du den sani disi, yu kan sabi den sama disi, Omdat sanede, yu o si den sma disi wan tijdje, dan te yu si den baka omeni yari, dan yu o aksi yusrefi san psa nanga den sma disi. Èn te yu e go du den sani disi, mensen mus sabi, a heri famiri, kon taki yu go teki toch. Te na wroko kaba, san a yorka go du, efu a bakru go du, a e drai kon baka na yu. o kon na yu baka. O kon na yu baka omdat zeide, a man na a presi fu tan, a man mu opo a sabana, a man mu opo a busi. Toch? Dan pe a o go? Te a wroko pasa du. A o kaka yu. Sonten a kan de tu. Yu seni. Ma dan a sma go kisi a yorka fu a kisi a bakru. Dan den e seni, moi sabi fa den e seni en gwe baka. Èn te den man e seni gwe baka, den man e sweri nanga obia san den man e seni gwe baka. Meeste geval, den obiaman, den obiasama, den e seni gwe moro dan wan san yu seni. Den o seni kande dri fo kon gi yu baka. San psa nanga yu? Dape na wan vorm tu yu e wisi sama, ma yu e wisi yusrefi tu. Un ferstan a sani disi? Te yu denki yu e wisi wan sma, yu mus sabi tu yu e wisi yusrefi tu. Wan baka tori san, a tori o drai kon baka na yu, san yu psa? A wisi yu waka kon baka na yu. Yu no denki yu o go wisi wan sma, dan yu denki taki, ai, mi o wisi a sma dan mi kaba. Ha! No, no, no. Yu wisi yusrefi tu, mensen. Yu wisi yusrefi. Son man no e denki, of kon protesteri, den obiaman, den obiasama no e taigi den, den leki den sma disi, den sani disi uit na a fasi taki yu wani wisi wan sma, maar yu e wisi yusrefi na a sem ten san yu wisi denki yu e wisi wan sma. Toch, mensen. Yu e wisi yusrefi direct tu. Un ferstan? Luku no. A sani san mi e taki dyaso na wan gevaarlijk bun bigi sani, omdat son sma e prakseri taki ai mi o du en. O du en ai. A du so, a du so, taki so, taki so. Ala so sani. Maar in werkelijkheid, te yu opo du, toch? Dan yu no kaba. Want yu heri libi langa, te yu taki yu o mastaderi wan tra libisma libi, yu o mess wan tra sma libi op. Dan yu mus denki toku taki yu libi o mess op tu. Yu denki yu libi o tan wan? Nee. Oh no, omdat luku mi o taigi wan sani. Un mus sabi wan sani bun. Nana Tata lobi un alamala. Nana Tata e gi un ala sani. Maar a e taki, te mi e gi, mi e gi bun nanga ogri. A de na yu san yu e du. Èn yu sabi, te yu du wan sani, yu afrontu mi, dan te mi o waka miti yu, a no lawlaw. Ma libisama no e prakseri a sani dati, no e denki den sani dati srefisrefi, a wan sani den e denki, ai. Mi wani abi so, mi wani du so. Mi na nestemaker. Mi srefi yere sma. Mi na nestemaker, mi na nestemaker. Ya, disi, mi na. Mensen. Den sma san e taki a den moro swaki wan. Want te yu taki na nestemaker, dat betekent yu no e denki. Yu no e denki, omdat dati a no trobi sortu, a no trobi san pasa nanga yu. Altijd yu mus denki go na fesi. Yu no mus denki now. Yu mus denki tu dei, dri dei, yari go na fesi. Te mi du disi, san o pasa nanga mi? Èn mi pikin, san o pasa nanga den pikin fu mi? Winsi sortu atibron kai yu, winsi a wan sama du wan sani nanga yu, bigi, a no trobi san wan libisama du nanga yu. Efu wan pikin fu yu dede, efu yu m'ma dede, efu yu p'pa dede, no teki frantwortu tapu yu anu. No teki frantwortu tapu yusrefi. No go wisi yusrefi. Bika dati na wan vorm fu yu e wisi yusrefi, bika te yu go teki san wisi wan trawan, dan yu abi wan mama problem na yu tapu. Daarom a de bun taki yu e libi ala sani so. Efu den e kiri m'ma, fu kiri p'pa, kiri brada, kiri sisa, just bari heru, a tranga. A tranga, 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 tranga. Lasi wan sma. So wan fasi. Ma un mus sabi taki iniwan libisama san e go a sabana, na a yuru fu en san Nana Tata poti, dati a sama fu go a sabana. A trobi fa a sama e go a sabana. A no yu abi a frantwortu taki on ten a sama o go a sabana. Na te Nana taki a so. Efu wan sma wisi en, na efu a kon dede, Na Nana Tata poti na a sani disi so. Efu a wan sama sutu en, na Nana Tata poti a disi na a fasi a mus dede. Ma te yu si a sma no dede, dati betekent a no a yuru fu en doro ete fu dede. Un ferstan? Dan winsi taki a sama poti yu a wisi gi a sama, dan a sama no dede. Yu leki a sma san kisi a wisi, no teki frantwortu ini en anu. No taki ai, san a bun gi mi, bun gi en tu. Nee mensen. No, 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 no. A no so a e go. A no so, wi e prakseri a so a e go. Na wan taki dape, san a bun gi yu, bun gi mi tu. A wan taki. A wan soso taki. A wan swaki taki dape. No. Un libi en gi a Nana. Bari un heru. Un ferstan? Bari un heru. No taki ai, mi sani disi sani nanga mi, dati sani nanga mi, mi du so, den pikin mi siki so, ala so sani. A no bun. No, no. Libi a sani so fa a de. Libi sani leki fa a de, bika efu yu opo, bika Nana Tata sabi san a du. A wan test yu ben de. Want efu yu opo taki yu o go du tu leki san a sma du yu, bika san a bun gi yu, bun gi en tu. Mensen, mi o taigi un wan sani. A no so a de. Libi a tori fa a de. Kande, a no kande te yu luku, dan mensen, san o pasa nanga sma, dan o pasa moro bigi leki san a pasa nanga yu di a sma seni kon. Un ferstan? Milan van der Veer, de aan mensen, brada Gilly aan, un ala sma dape tapu Philips, un ala sma dape tapu Facebook, Radio Goya Konfo, anga tapu YouTube, un ala sma dape, brada sisa, un ala sma dape, odi, odi. Ya mensen, luku, un mus sabi taki wisi, toch, na wan sani san wi libisama, wi libisama tyari kon. A no konfo tyari en kon. Na wi libisama tyari en kon. Want luku, te yu go teki wan bakru, toch, fu go du bun, fu teki en fu kon na fesi, a no wan wisi dape, mensen. A no wan kunu. Sama e kari en kunu, a no wan kunu. Bika sama no sabi san na wan kunu. Kunu na wan sani san wan libisama meki. Ma te yu teki bakru fu go kiri wan sama, da wan wisi san yu meki gi yusrefi, nanga gi a libisama san yu go wisi. Un ferstan dati? A no altijd sama e go teki sani fu go kiri sama. A na sortu fasi fa yu poti en, a wan wisi wi e taki. Ma ini a wisi, a wan fyofyo yu e meki tu dape. Omdat saide, a moksi tu kawan. Toch mensen, te yu meki wan wisi gi wan sama, dan yu meki wan wisi nanga wan fyofyo gi yusrefi. Yu wisi a sama, ma yu meki fyofyo nanga wisi gi yusrefi. Bika yu tyari fyofyo kon na yu, yu tyari wisi kon na yu. Dan now san o psa, na wisi san yu o seni dape, a no tumsi tranga gi a sma, ma san yu meki yusrefi tranga moro tranga. Èn fu puru dati, sama, un sabi, mi leki obiaman, efu yu du wan sama ogri, no waka kon na mi, bika mi no o yepi yu. Awinsi yu e dede a mi fesi, mi no o yepi yu. Bika saide? Yu kisi warskow fu no du en. Èn efu mi yepi yu, mi o afrontu a Nana Tata. Èn mi no o afrontu a Nana Tata srefsrefi. Awinsi sama taki fa mi de, ma mi leki obiaman, mi noiti, noiti, noiti o yepi wan sama san go teki sani fu du wan trawan ogri. Dan te a sani waka kon baka na yu, dan yu kon aksi mi fu puru en gi yu. No, no, mi no o yepi yu. Mi no o yepi yu srefi, mi o seni yu gwe. Mi o aksi efu yu ben law di yu go teki a sani. Efu wan sani psa ben de nanga yu ede. Mi o seni yu go na a sma san meki yu go teki a sani, san gi yu a sani. Na a sma dati mus puru en gi yu. En meeste geval, meeste geval, den man san e go teki sani gi sma fu du ogri, den no sabi fu puru. Want puru, a mama sani kan dede. Dede de ini en. Dan mi mus kon yepi yu? No, no. Srefsrefi. Daarom mensen, mi o taigi un wan sani, den wan sani, un sani san e go Un mus sabi, un mus sabi unsrefi taki wi leki libisama abi bigi frantwortu tapu na grontapu disi. Na a frantwortu, ala sani de na yu anu. Yu kan du ala sani, yu kan go furu, yu kan go kiri, yu kan du ala sortu sani, a de na yu. A no de na Nana Tata. A no de na den konfo. A de na yu, na yu e meki a frantwortu dati. A yu e poti teki a frantwortu dati. Daarom un no kon taki taki mi no ben sabi. Mi no ben sabi dati dati pasa. Nee. Want un sabi, te yu gi opdracht na wan konfo, wan obia, wan yorka, wan bakru, wan sneki, wan dagwe. Yu meki wan obia, yu meki wan sweri. Dan san yu taigi a sweri, a dati o pasa. San yu taigi a obia, san yu taigi a sani, a dati o pasa. Daarom, wan obiasama mus sabi te a e opo en mofo san a e taki, bika san a e taki. Bika leki fa mi taki, Nana Tata e gi bun nanga ogri, leki fa mi de ya. Mi abi law konfo. Mi abi takru konfo. San kan, a kon mi taki takru. Mi abi konfo san kan du sani gi libisama, fu libisama. Kan du mama sani. A opo mi mofo taki. A gwe den e gwe so. Pum! Ma mi mus sabi taki a frantwortu san Nana Tata gi mi, a gi mi bun nanga ogri. Dan mi mus teki bun, mi no mus teki ogri. Iniwan sama abi en frantwortu. Iniwan sama sabi 100% taki efu mi go a waka tide go teki wan gon, go bai wan gon, te mi teki a gon, mi o go kiri wan sma, dan mi go kiri a sma. Èn mi sabi te mi du dati, a sma o dede, sama o sari. Mi teki wan papa, wan mama, den pikin fu den. Dan yu sabi taki yu no kan go te mi a yuru dati yu no sabi san nanga yu ede, na wan sani kai tapu fu du en. No, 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 no. A yusrefi waka du en. Bika yu seti ala sani san yu o du. Wan mi o taigi wan sani, te wan libisama e go a wan man of wan sama fu go teki wan sani, yu denki a kon tide a opo dan waka go du en? Yu sabi omeni dei a sidon na en tapu denki san a o du èn fa a o du en? Dan yu wani taigi mi ala den yuru dati no wan sani no naki a ede taki no du en. No du. No, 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 no. Den bun konfo kon na den ede taki no go du en. Ma na takru ati fu a libisama denki taki en na nana o waka go du en. Mensen, dan mi o taigi un taki Winsi den ala sortu fasi, mi ben taki kaba, mi taki kaba. Ala sortu fasi a de. Yu kan teki iniwan sani fu wan libisama tapu a grontapu fu wisi wan trawan, fu du wan, kon mi no taki wisi, fu du wan tra so ogri. A de. A no de ini wan sortu, a no de ini tu sortu, a no de ini dri sortu. Fu yu meki libisama sabi te wan sama du yu ogri, Dan yu mus libi krin nanga yusrefi. Yu mus bribi na yusrefi. Te yu abi den sani dati, yu mus lobi yusrefi tu leki libisama, yu mus lobi yusrefi. Te yu lobi yusrefi, mensen, dan den sani disi, te wan sama seni wan sani kon gi yu, of proberi fu du yu ogri, toch mensen, dan yu o kisi a boskopu a fesi. Dan kande den bigi sama feti a sani, a pasi gi yu kaba, dan yu no abi fu du noti noti. Ma te yu no abi den sani, den sani san mi taki so net nanga yu, dan den sani disi abi gemakkelijk maniri fu doro na yu. Sonten den o doro, ma na soso maka den o miti. Èn dan yu o si den. Taki hei, wan sani e kon, wan sani e kuku kon. Fosi den doro na yu, dan a konfo kon taigi, of wan sma ini a bere kon taki hei, wan sani de bun anga yu, wan sma seni wan sani kon gi. Kande a sma, wan famiri fi yu bari, konfo bari en, den kon lon kon na yu taki hei, kon a busi, kon go wasi. Bika wan sma du so, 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 so. Kon poti watra go wasi. Fu seni a sani, fu wasi a sani, meki a sani gwe. Te libisama abi obia, abi konfo, dan den sani disi sonten den no man doro na yu. Bika saide, den bigi sama fu yu e naki en trowe esi-esi. Ma dan un mus sabi tu taki, yu mus sabi yusrefi bun. Yu mus sabi pe yu e tan bun tu. Te mi e taki tan, yu oso. Taki te yu de ini yu oso, dan sonten sonten yu e yere sani, yu e firi sani, sonten sonten na den e konfo fu yusrefi tu. Ma te yu e tan ini wan oso, yu o sabi oso fa, yu o sabi taki, ei, sowan bari, sowan bari, sowan sani, yu sabi. Ma dan plotseling efu yu firi wan sani change ini yu oso, ini a famiri fu yu, den pikin fu yu, yu frow, yu man, wan change e bigin waka doro. Dan yu mus sabi taki, ei, wan sani no de bun. Want mi o taigi yu wan tra wisi de bij tu, wan tra wisi san mi no taki, mi o taki en tu nownow de. Mi o taki te wan wisi, mi o taki tu, ma tu wisi, dan mi o taki den tori dati. Mensen mus sabi taki wan libisama, wan uman, wan man, kan tyari wan wisi kon ini en oso. Wan sani psa, efu a man e waka, efu a frow e waka, dan a buitenman of a buitenvrouw wani naki a uman puru, dan a e poti wan sani tapu a manu, te a man kon na oso, dan a man e waka kon nanga wisi na oso. Te a man kon ini a oso, soso hel e broko uit. Soso bruya, feti, ala so sani e psa ini a oso. A frow no man si a man, a man no man si man. Den tu srefi, a man e du en sani kibrikibri, a frow e du en sani kibrikibri. Ma no wan fu den no abi en bij taki a sma na dorosei e prei, si poti sani gi den fu meki dati pasa. Dan mensen, a wisi dati a wan moro gevaarlijk wrede wisi taki kon fende uit san e psa. Un si a tori toch. Un mus sabi taki sama kan poti wisi tapu wan trawan fu tyari go a oso, fu du yu frow of du yu man. Dan yu aksi fa. A den sama sabi, mi no sabi. Mi no o taki, winsi fa mi sabi, ma mi no o taki fa. Wan lo fasi de fu du a sani dati, mensen. Daarom, mi no e taki un no waka, mi no e taki un go vreemd of wat, dati wani. Ma un mus de voorzichtig. Want yu o prakseri a man of a uman de fala switi sososo. Ma a man of a uman abi tra sani ini en denki, a man wani, want yu now no wan libifrow, no wan libiman. Ma a sma now, of a sma now wani meki yu du dati. Ma a si taki yu no wani du a sani dati, of a frow of a man no wani du dati. Dan a man o bigin naki wan sani kon. A man o wroko wan sani poti a yu skin. Te yu go a oso, soso feti yu e feti nanga a frow. Te nanga lasi yu e prati. Dati na wan wisi tu, mensen. Dati na wan vorm fu wan wisi san sma kan du. Daarom, a sani de bun, tak' te yu sabi srefi, sabi srefi wan son leisi. Fosi kon poti en so. Fa yu kan sabi te yu e waka nanga wan sani san yu no go teki. Kon taki yu e rei wan wagi, toch? Dan a sma of a man gi wan sani san yu no sabi. Ma yu e de ini wagi, ma plotseling yu e firi taki, ei, wan sani de ini mi wagi, wan sani de a bakasei ini mi wagi. Wan sani e sidon baka ini a sturu. Of yu e rei wan bromfiets, ei, yu e firi taki wan sani de tapu bakasei ini bromfiets, san e sidon baka ya. Na a bakru, of na yorka sma gi yu, meki a teki, tyari, meki yu go a oso anga en. Mensen, mi e lafu, ma den sani disi na mama tru tori san e pasa. Tru tori, mensen. San libisama e du nanga tra libisama. Un ferstan? Disi na wan vorm fu wisi, na wan tranga vorm fu wisi. Èn dan yu e go si taki, denki taki, ei, wakti. Na mi go teki. Ma no yu go teki. Ma na yu go teki, yu go waka vreemd. Èn a sma gi yu, sondro dati yu sabi, tyari kon a yu oso. Te yu go a obiaman, a obiasama, a sma legi, a man legi so a sani, yu o taki, nee, a no tru. Brada, mi o taigi yu, brada nanga sisa, mi o taigi yu no. Nooit ontkent wan sani san yu du. Omdat san ede, wan obia no kon taki wan sani zomaar. Te mi e taki obia, na obia san sidon a bangi. Un ferstan? No kon taki wan sani zomaar taki yu e go. Son leisi obia sabi fa yu tyari tori kon. Obia o tyari tori kon du, no meki trobi kon moro bigi. O taigi yu kande yu go a wan presi, wan sma gi yu wan sani tyari kon ini yu oso fu meki trobi. Te yu wani ontken, dan o taigi yu gewoon, yu ben go a wan uma of yu go a wan man, na a sma dati gi yu a sani. Ma fa a sma gi yu a sani, a man wasi fa mi a gi en. Yu e go dape, yu krosi, yu si ala sani dape. A te gewoon kan. Mensen, un prakseri ala sani is mogelijk, ala sani e go. Gewoon kan te yu waka go a wan man, go du so, so, so. Te a man e gwe, yu go anga en. A so yu mus go du, so yu mus go du, so yu mus go du. Klaar. A no taki a man o kon, of a frow o kon gi wan sani. Ei, neem hier zo. Disi na a bakru, disi na a yorka. Go du so. Go teki, teki. Nee. Kande leti ini dringi. Èn wan tra wisi de tu. Mi o gi unu en. Wan tra a sani sani. Den kari en kroi. A wan wisi. Wi libisma e taki kroi. Ma na wan wisi. A sma kan gi yu wan sani dringi, a libisma, kon mi taki sma, sma o prakseri, mi e taki soso tapu wan sani. A libisma kan gi yu wan sani fu dringi, poti wan sani ini yu nyan, poti wan sani ini yu susu, fu hori. Ma a maniri fa a o du en, o kon altijd, èn te a kon sabi san yu lobi, dan a o meki san yu lobi, dan a o gi yu. Ma te yu sidon bun na yu futu, yu e nyan en, yu e nyan en, èn yu e spiti en gwe baka. Te mi e taki spiti en gwe, yu e nyan en, dan yu e spiti en gwe. A no leti na en fesi, ma yu e nyan en. San yu e nyan, a konfo e tapu a tori dati. Den konfo fu yu. Want yu sabi omeni umasma, omeni manengre probeer son sma, ma noiti den man kisi den. Omdat san ede, den konfo den no e laten dati tu. Zodra doro a pori. Un ferstan? Daarom mensen, a no wan sortu, leki fa mi taki, a no wan sortu wisi de. Yu abi furu. Luku. Kon mi no go dape, bika da na wan heri tra tori baka. Ma un mus sabi taki, iniwan sani san wan sma e du fu meki wan trawan du san a no mus du, a wan wisi. A no trobi efu na kiri o kiri yu, of o malengri yu, of o broko a heri famiri fu yu, fu no abi noti, of teki ala sani san yu abi, ala gudu san yu abi, ala sani yu abi, dan teki en gi ensrefi, a wan wisi. Sonten, sonten, sma e du dati, den e go na sama, dan a sama, dan den e teki ala sani, efu a sma moni, efu a libisama moni, teki a moni, teki ala sani, efu ala sani na oso, ala, e teki ala, e seri ala sani. A wan wisi. Ma den wisi dati, mi o taigi unu, na den moro sakasaka wan, omdat san ede mi e taki a den moro sakasaka wan. Want a sma san poti a wisi fu broko yu, fu teki ala sani. A sma dati no abi noti noti. Te nanga lasi a no abi noti noti tu. A e kon moro sakasaka leki fa a poti a tra sma. Un ferstan? Na leki te yu poti wan bakru gi wan sma fu broko a sma, fu du iniwan sani nanga a sma. San yu du, èn san o miti yu, o moro hebi gi yu. Un ferstan? Daarom mensen, un sabi taki, no teki frantwortu noiti ini yu anu, noiti ini yu anu, omdat san ede, frantwortu na wan bigi wortu, na wan bigi sani. Efu yu man tyari en, èn moro, èn yu no man teki frantwortu na yu tapu, yu no man tyari en. Yu no man tyari en efu yu kiri wan libisama. Yu no man tyari en efu yu malengri sama. Yu no man tyari en te yu broko wan heri famiri oso. Yu no man tyari en efu yu teki wan tra man of wan tra uma. Yu no man tyari en. Yu no man sribi te neti. Daarom mensen, mi o taigi unu, no teki frantwortu tapu yusrefi. Libi en na tata. A no trobi san psa, san e psa ala dei. Te yu denki san psa nanga yu, ma te yu go miti nanga wan tra, yu yere trawan san moro hebi. Dan moro bun, dan yu e bari heru. Yu e bari ati krei ala so sama, yu e bari nana tata teki heru disi bika mi no teki en. Mi no teki frantwortu bika mi na wan pikin fu yu, mi no wani frontu yu. A no trobi san den du nanga yu, a no trobi fa den naki yu nanga tiki, ala so sani. A no trobi omeni san psa nanga yu, yu broko yu futu, ala so sani, yu broko yu baka, ala so sani. Dan yu kon feni yepi. Dan yu kon sabi suma na en du yu den sani disi. No waka go na ini a pasi fu en. Libi en nomo. Bari heru. Srefi kan aksi a nana tata, gi en pardon bika a no sabi san a ben du. Gi en pardon. Bika yu ati srefi leki libisama bun. Dan mensen, mi wani gi un disi fu tide. Taki, a no trobi fa a tranga, a no trobi fa yu ati. A no trobi san pasa nanga yu. Libi ala sani. No denki san bun fu mi, bun gi en tu. No, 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 no. Te yu waka pasi dati, te yu taki den sani disi, dan na a sen takru pasi san libisama waka sa du yu. Yu e bigin waka. Èn te yu bigin waka pasi dati, yu no e drai fu en moro. No, no, yu no e drai fu en. Yu no e drai fu en bika yu pori ala sani san ben kon bun. Èn yu pori en gi a heri famiri fu yu. Daarom mi e taigi un tide, brada nanga sisa. Tan bribi tapu a nana tata. Tan wan pikin fu a nana tata. No afrontu en. No proberi fu afrontu en winsi fa a de. Dan yusrefi o si. A no tide, a no tamara, a no tu yari. San no kon bun gi yu. Ma wan dei. A no gi yu san no kon bun gi yu, ma sani fu yu pikin pikin o kon bun. Bika yu ati ben krin. Bika yu aksi nana fu teki frantwortu. Daarom mensen, mi e taki un tide. Grani, lespeki, sakafasi, di un teki a ten fu kon arki mi, Gino Vient, obiaman, nanga den tori, nanga a wisi tori tide. Tide, 13 oktober 2018. Efu wan sani de san un wani mi taki tra wiki, dan un sa seni en kon gi mi. Iniwan sani san de, mi e aksi un lespeki fasi, un kan seni iniwan sani san un wani mi taki abra, mi sa go èn taki abra en. Efu mi abi a sabi, efu a nana gi mi a sabi, efu a obia gi mi a sabi, dan mi sa tyari en kon gi unu. Ma mensen, mi e taki un gran, gran tangi, un alamala tapu Facebook, Radio Goya Info, YouTube, un alamala pe yu e kon, mi kari wantu nen gi un mensen san ben de, Nesta, Jomaine, Mike, Rudolph, Fenta Boys, Porto, Time, alamala dape, mi e winsi un alamala wan bun neti, wan bun mamanten, wan bun bakana, èn tapu Radio Goya Konfo, èn tapu Facebook, un alamala dape. Odi, odi, lespeki, lespeki, lespeki na mama fu obia, mensen. Èn Raoul Bosei, Milan van de Bosei, van de Veer, Michel, Orlando, brada Orlando, mi e fersteri yu nanga bigi dei, brada. Raoul, Lisa, grantangi, lespeki, Nelle, Nelle Akanta, Amo, Purperat, Kenneth Riedewald, brada Kenneth Fawaka, Arnold Purperat, un alamala dape. Mensen tapu Radio Florence Vient, un alamala dape, Marijke, Jocelyn, Jane Klaas. What is that? Meelzorg, Sandra, Nelza, odi, odi, un alamala dape, Rudolph, Overtoom Pikin, un alamala dape, mensen. Mi e bari unu, den wan nen san mi no kari, lespeki grani. Mensen, lespeki grani na, fa wi e taki en, lespeki na mama fu obia, mensen. Èn mi e taki un alamala grantangi. Efu a wan sani fu taki, mensen, un seni en kon, mi na Kino fu en. Na obia fu mi nen, mensen. A obia fu mi na wan kantasi. A nen fu en na Titi. Èn lespeki un alamala, èn mi srefi leki libisma e lespeki un alamala. Mensen, efu a wan sani un kan kon na mi. Mi na obiaman èn mi e yepi iniwan sama sa waka miti mi. Mi no abi no wan sani fu no gi hori gi no wan sma. Mi de, a obia fu mi de, fu mi de, un gebruik en na a fasi, un lespeki en na a fa, dan iniwan sani a sa lespeki un tu. Èn un kan gebruik en, un mus gebruik en, bika a no gi mi en soso. A no gi mi en soso, mensen. A gi mi fu yepi unu. Dan a poti un tapu a pasi. Fa un mus waka, fa un mus go. A so mi e taki. Mensen, odi, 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 odi. Grani lespeki, mensen, tapu a dei disi. Mi e bari odi gi ala sma, mensen. Èn mensen, lobi yusrefi. Èn bribi ini yusrefi. Dan ala sani sa go na a fasi, mensen. Goedenavond, goedemiddag, goedemorgen. Odi, odi, odi.